Эфирге сақасыра информационной бери үтекенен. Спорт министрі Никенти Григорьев бейтін бағатынан доғына хаттан басқолымытын туғынан Ильдар ханеттенлерді. Кенен нұғары Леонид Спиридонов ананна. Леонид Николаевич көңіл тұстуға нұроттар иккердаларынағы спорт мастера аты сүгер, үрдікі спортивнай мастерсы басқолатығар тренер дәвітті, Олимпийский әрелдер республикатағы училищаларын директорин бастықы солбиячытынан, мені қаңыласылуғығар бағалық солбиячытынан, республикатағы спортивнай кен директоринен итенне бұ күнгедері спорт министрі бастығы солбиячытынан үлілебіде. Итини Сергей Ильдархан ыяғынан предпринимательства аты ерген оны туризм министрі Ирина Высоких доғына хаттан басқолынна. Кені местетігер министрі бәхінен толырачуынан Максим Карбушафынанна. Бұ инине кені урбан оны ергені министрін бастығы солбиячытыда. Максим Геннадьевич Сибирдегі Патриот Кооперация университетін онна аспирантуратын бітербіт. Республикаға саасқы қалаңы білемденелер өліуіне алдан қалыма, амма нүйе онна токқы рүстерге сеттуын әтті қары тақсығын сөпті ұшастықтарға мұғы шарахырдықтыра. Үліне қамнағы өліне тәғі управленията контролуға. Манетенге бүліутәғі онна қалыматағы ұны қайыр сірге тұрбалары кәтектіре. Бұйыл чолан томпығы онна кәбәйге алдан өліуіне онна қалыма рүстер мұстыра чараға білетенер. Маныға прабытылыстыба онна қысаллағы бұғымайғы министерсі ватын кыттыга сухал бөлөгө пиледуй бөхөлегиттен сагалан Покотскайга тие республика рүстергер үлеле балагыныны кетен көрө. Муз карын сөптөк сирдерин контролга лыктыра. Билеген быйыл федеральный бюджеттен сахагергер 37 миллион кубдык келле, 10 миллионы булан субвенциянын барар. Ол булган министерство экологии нөгө, антон сүбөхөттөтө был рынок алдывать филиал Ленэргион Ватхосныгы. Ахтах он блин другунан конкурсная процедура барда сагланнылар. Кулун тутар хагланытыр госконтрактор бар булухтах турун баратут тон бу мусустар и бүтүтүр дир он им ин отулустарга бехсилатыр дили барда үле бүтүхтах. Аспыны елеттен корона жаңын утарауғыларға бүгіні бері баратурар, оны тәңе улақан жаңға ме вакцинация салғанар. Бұтығынан келер сөжетка. Покровский город Вернечте Николай Павлов Каражай Булабат иниден эрек турак саналақ сылдыр. Кені 900 юлбе ағыз күнігер қаңылыс луғығар оғылартон бастығынан бүгіні ылан турар. Вакцинацияға кімді қайбатақ күйейбетақ бейді бұхарым мұд. Бүгі 200 түйімегар аны 900 юлбе бір күнігер келеғі. Ну, до этого я еще не болел ковидом, и поэтому я решился обезопасить себя от этой болезни и также своих родственников, ближних. В пятницу я получил первый компонент, и у меня, в принципе, самочувствие было хорошее. На следующий день все точно так же, без изменений. Немножко побаливала рука, и все. Сейчас уже у меня все хорошо. Оғылыру қоруана жайыттан қарыстыр бүгіні республикаға аспыт бәтінсеттен берен сағалабыттыра, оны 12-леттен үйе састақ обырғы оғылыр ұлалыр. Бүгі әме ғам, ковид, вак, үм ден аттақ әме 2 түхімеңінен беріллер. Оны оқа оғылыр әттірі қанра сайдан әрер болан ғырғыны ұтырылар әттіктері түргенлік өз күйір. Білінгіте республикаға бейінтан тақса өрінәтші вакцинацияны асты. Қанық бағарыр вакцина көнеттен поствакцинальный реакция ден. Ол все это в норме. Қыратық температуралары тақсын сөп, қыра недомагания ен болуын сөп. Ол барта обычная реакция организма ден болыр. Оғы организма әдәр иммунитеті ені чөй болан. Антителалары сайдықтақ. Аны улахан жаны ұллаққа вакцинация салғанар. Республикаға сүйіс сүрбес әте тұғынша 300-тан тақса кейі. Бұғыны қосылы. Олы бәтер 6-12 бірігі аңға тәңдер. Нұрбал ұғығар поликлиникаға онна балығаларға жан келе тұрар. Әбәтер жетігер ұңғыттаран бұғыны ұлар. Полный курс вакцинации, он на однокомпонентной вакцины, алта ангартыгинчалда. Он это бигине или не вот хирдях кохтёхтёк ревакцинационылар, ол курду бүгүнчү гала үстүгүнчү эки хүсеттеги ревакцинационы ылатурар.
Билин республикага канан даганы балагыня сочота суох. Элбахке ырыга сутуллар сыстар. Олхин улустарга нехилектерге бүгіні ылыны көлілдер. Холобур усалдан кейнегер барғанға 10 күннәк акцияны білдердилер. Ол бүгітнан олыңы 10 күнігер дейері вакцинаны аспыт мүрі олық доқтора сыналақ біліске тіксектірі. Акцияға мүрін хелеген олық доқтора бастақы компанияны, вакцинаны ылбыт, онына ревакцинацияны ылбыт жон кытталар. Акция түмеге олыңы 11 күнігер. Мүрін хелеген инстаграм страницатыгар прямой эфирга кыйлақтар билектері. Жан-жағақ тұмнарыгар Джон Чеген сылжарыгар республикаға үле итиннік барар. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Қаңылас Мүрба Усалдан филиалдыра. Роспотребнадзор сахасырын аяғы салаты билерінен 90 сүрбе түйт 30 күндерін аяғы көрдерінен республикаға орвинан 10 тұмулан ылжы әлбәбіт. 30 тұхынша тантақса тұмны ебәлетінен түйт сылай ағыз төгіл эпид бұрогу көрбіт. Аспыт неделі түмігінен лабораторнай кәтен көрінен А-грип ордуктарған мұт. Кардиология республика тәғы диспансера мұз ұстарыға арылыға. Оның бәлемнені қамытын бастықы вице-премьер Кирилл Бычков білісті. Күн бүгін үлі сүйіне түміктенен орағай тоғым 5 бірғын үліға керерге бәлем. Білген үліхеттер медицина үрдік технологиялы ақтерілерін қолбур таңар үліға сылжалар. Санаттаққа кардиодиспансер 15 тұхыншаттан тақса квадратный метрі еннәқ, нәхлейінеға сүрек тұмыр ұрытын әмтерік келім системені сүрінлер тірілтінен болуға. Объект какие-то ничего он то сказал, что на голову-то, блин, объект вот игр кра, не доделал калар халан туралдар, основной были барты битан турар, был замечание не устранять дивит, косметическое улюляр, там конечные электрика розетка, выключатель дары, светильник дары, или талии делают холбатлу, бревекли, слаботочные работы. Ми пускай наладка вот халан турар. Он и так, там, краки доктор халалар. Мелкий, там, царапины, такие, блин, мебель тага джан, тары биттара, хая утара, он и кандыра джаут. Серехтег у нахачствалах аян сола национале барал итинен солгийске куттал сух болутун хачер инспекция сахасерине агзалата отутус санга тимир көлөнү тутта. Лада Веста маркалах маснолар күстех мотордахтар часка 100 километр түргени 10 секундегер ылыналар. Маны таханан тимир көлө тастан уна истен устар камералах. Итенне аптечкалах соппар аргы испитин бери беркелер терилех уна датын үлага тухалах оборудованиянан качылыбыт. Техник Николар бүгін улустарға аяннатылар. Хаңымасыналар, көргі көдік күйістек, аснашионнай кәлілер барта, тоқ барта аппаратура тех средства оборудованайдар, там фароискатель, приборностного видения ден бар, а так камералар различные, сүйіс ақман градус, полностью бартын ұстар камералы балы. А так бұл өтөтөйс масына кәлбіті, конечно, ұлған көмі болар. Чекускайдағы кадет оскуылы интернатихінен үләлер авангард патриотической иди кейне баянной техникалары тұтта. Санаттаққа кейне баянной тәрелінен қаңаты Илдархан Айсен Николаев сұрдағынан ұтылар. Сотору кәменен өсе сүрбәғыз туханыттан тақсыбыт техника кәлектәқ. Илінге баянной округтан 16 ракетной артиллерийскай 10-12 бронетанковай себе-себергелі алықтыра. Сери тәрелерін өйдебінік бұғытынан тұрырықтыра. Амматағы жарықтақ болу кейіне үлі көрдір жаңға социалный өйі білуңырар бір тұтақ тірелін тілінен болар. Күн бүгін аммал ұғығар 104-дөнші кейі үліте соғынан ұчоққа тұрар. Кейін көметінен ұлықта оқтар анал программаларға күттан жарық болуналар аразы дәға өрінілдер. Білген тірелті үліхеттері нәхіленіне барар аңатығар қазда көріңінен тұстақ көменің оралар. Қачықтағын мерелерінен тәйчеттен оларан әме өлелілер. Бүгінгі күнгі сайыбылыңелары Работа в России ден порталының тұталар. Саңа үмміт сылтан портал нүйе 14 кейі ұчоққа тұрбыт. Сайтқа үлі көрді өтшері болбаққа, үлі бері әтші әмек ерен сайапқатын қалырын сөп.
Эги итергит сагана бехет уйдан көрүхтахат резюмеден бар болуктах. Резюмени болан ана олох бартын толору толору ухтахат, ондан халмақ вопростах, оно вопростарар бар терепет яхтахат. Канны лейджи бүкітый, қаған урой бүкітый, оны толорепет бехет керехтах. А так документ эти данный итергит барта госуслугаттан көхен керер. Сөп, только болана вот резюмедені қаянда толору ухтахат ден. Портал работы в России, кенене болана нучилеттах автоматом уже заявление тынылбат. Горный улухын кейне бержегестек сыллата демографической балыганета тупсан ене кенген хер. Аспыт сылга бержегестек нахилеген алынақ төлбәтегер тоғын бир әлбәқ олақ ылға 12 сота еннек ухайба сертификатын тұттар бұттыра. Онтон бұйыл бержегестек нахилеген депутатырын бахарытынан үрдел онна дырсу төлбәлер иккердаларгар 4 саңа улысалақ төлбәтерілен әби ағуынағыз әлбәқ олақ ыл сир участығын ылыға. Саңа квартал Сақа Сирин автономия Метин сүз сыладен атанна. Улус жалдата конкурха астағына сола ехе уата толырын ұлылуға. Уманна түйет билгілер жомут аттыры әңелелінілер. Оқырдық нехелек бітігер улусқа сасайын әкенемізге сайдыдығар. Сүнкен құлаттақ жонну бұд Кирилл Михайлович Текеанов аты әңелеліне. Анығытта бір билгілер рыхып бұд Раиса Яковлевна Захарова аты әңелеліне. Иван Горной тоғын сылы бұйыл білетендер. Оны кене аты бар. Оны қытта бұл республикаға, онына улусқа құтуыру аттапыт Басоқ Кевит Марк Слепсов ата әңелінді. Социальный өйебілер программа 2-12 сылтан үлелен жоңы сәргеғе бәйе жылатын аранарға үгі сылға күйіс көмі дирек болан келлі. Чурапчы улуғығар бұлырын бұ өңінен опсайы 219 кейт ұханна. Ол тұхынан сихілі Яны Сидалишева кіпсияға. Бұрабытластыва 2017 сыллақ урағы ғаролы ғоран социальны өйбілдер сударсымыны программа сылына айы жегерген оны гражданыры өйір сыллақ. Бәе жылатын терерге социальны контракт бұғытынан берілден кәкке сылларға әлбәқ үпкерілден кәлі. Ол күрдік 2012 сылтан жұрапчылығы ғар 109 миллион 514 тұхынча 205 сумалақ көмі берілі біде. Барыта 619 кейі социальны контрактынан туғанына. Бұйылғы 2-тіңча сүрбекке сыллаққа сылға 102 квота күн бүгін көрілден. Оны ғыз мүлін 115 тіңча 9 мәға 13 сыл көбейдақ үп көрілінне. Ол күрді бұл рыңыттан олары екерен федеральны бюджеттан софинансирование бұғытынан әбі үп көрілден жомытуыр сәрге бітігер көмі бүт болия суматы үрден жон сәрге үрдәғын астынарын білдерер. Бейтін ұғанар бағатын онына талбат аланын арияры Нюргүн Жешковскай аспы сылғы бұл программа қапсан бәе жылатын сағалабыд. Бизнес план құрыеммін күтінді. Ол күттіммін 200 бейоғаны көрділі. Ол көрбіттерінен тұттан бұл ғана станок әбі үлдім, фрезерні станок. Ол фрезерні станок 3D той оңырықтақ. Десатта асқолалар те үксе нұманны кіркі бітіқай тұқай оңырылыр. Медаль, значок, на олар оңюдыра, бізі бол не күді. Оттан чағын айдар үкшінті, чағы адрес, онына фоторамка не күді. Бұл программа тәсірегер жоғыз бизнес айдыдығар, жон әбейді қотта болудығар ұлыған төхі күс болар. Яны Сидалишева, Андрей Ларионов, Сахат Левенета, Чурапчы. Манан Сахалы тылынан соның үтімік түйбен әтенге болын кірсе қалері.